Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya wumĩlonĩ wa sua syelelĩka mwendo wa saa 1:30 wa thanthatũ wa matukũ 21 mwei wa 9 mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya watinda ata na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe ũkũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. No ũseo tũkamanya kana maũvoo maitũ kana ilungu sitũ nĩsiũkũvikĩa kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, vakethĩwa vate ũu. Ĩndĩ no ũtũtũmanĩe ũtũmani mũkuvĩ nambanĩ ya 23915, ũkatũtavya wĩ ngalĩkonĩ ĩva kana ala ma mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mbee nĩ maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Anyanyae ma President Ruto kũvyaĩa ĩtheka ndeto sya Gachagua sya kumw'a mũtandaonĩ wa WhatsApp. Mwene kĩvĩla wa Special Economic Zone, Fred Mũteti, kũkwata mbau silikalĩ kũvyaĩa ĩtheka kĩnandũ kya NGCDF. Silikalĩ syelĩ kwosany'a mawoni kwĩ ene nthĩ maũmina isaki masokonĩ Masakũ. Na Doctor Yumbya kwenda silikalĩ ĩkalaate livoti ya ũwaani wa Shakahola. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya kumana na President William Ruto na mũnini wake kwoneka maendee kwonany'a mũaanĩko katĩ woo. Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo nĩumbũlile nĩwĩthĩĩtwe ayĩsĩla maũndũnĩ maito kwĩ vo kũvetangwa mũtandaonĩ wa WhatsApp, na ũla ũtumaa amanya ndambũka sya mũsumbĩ. Ũno wĩ o vo yu, amwe ma ambunge ala memũkwete mbau President Ruto nĩmeyumĩlya na kũvyaĩa vaasa ndeto isu, mayasya mũnyanyae Kimani Ichung'wah, ũla nĩwe ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, nĩwavũthĩĩsye ndeto ii, ayasya ũũ nĩ ũteti ũte na mũũngamo. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ amwe ma ambunge ala meatĩanĩte nake kuma mũlengonĩ wa Kenya Kwanza. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa kaũ wa President Ruto na mũnini wake kwoneka ũendee na kwongeleka mwaki, vala kwĩ yo aineena na kĩsese kĩmwe kya maũvoo umbũlile maũndũ maito ala wĩthĩĩtwe ayĩsĩla kwĩ vo kũvetangwa ona mũtandaonĩ wa WhatsApp, ũla waĩlĩte ũmanyĩthya ona kũla President ũkwĩtha aitambũka. Yu amwe ma ambunge ala mamũkwataa mbau President Ruto nĩmeyumĩlya na kũvyaĩa vaasa ũndũ ũsu. They've arrived to stand by hapa hivi kando. Kimani Ichung'wah, ũla nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene, nĩwaweta kana vai kĩndũ ta kĩu aiweta mũtandao wa WhatsApp nĩ ũmwe na nĩ wa kĩla Mũkenya. Kwoou isu nĩ siasa ite na mũsingi. Kuna watu wanalia, wametolewa kwa WhatsApp group. Sisi wote sasa tuko kwa WhatsApp group ya Chepsaita Marathon ya tarehe 7 Disemba, si ndio? Mumekubali tuingie kwa WhatsApp group ya tarehe 7? Yeah. Ya Chepsaita Marathon? Yeah. Kwa hivyo niwaulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa ma WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha Wakenya kwa misingi ya ukabila. Hii mbio haina kabila. Hii mbio haina dini. Hii mbio haina umri. Hii mbio hata haina rangi ya ngozi. Ndio umeona leo tumejumuika watu wa rangi zote, si ndio? Sasa, Faruk, ili nisiseme siasa, wacha nikomee hapo. Sasa. Lakini ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open. Hakuna mtu atatolewa. Pia ile WhatsApp group ya broad based government iko open. Hakuna mtu atatolewa. Ndeto sya Ichung'wah nĩsyakwatwa mbau nĩ amwe ma ambunge ala meatene nake kuma mũlengo ũsu wa Kenya Kwanza, maiweta kana vai mũtandao ona ũmwe wa mũndũ e weka, mũtandao ũla wĩ vo nĩ wa Kenya. Na sisi wote watu wa mlima na huko kwingine, sisi wote tuko kwa WhatsApp group ya hii Chepsaita Marathon. Sisi hatujatolewa na hatutajitoa na hakuna mtu atatutoa kabisa. Kwa hivyo mjue sisi tuko Kenya moja, WhatsApp yote ya Kenya ni moja. Ule hako kwa hiyo WhatsApp group ya Kenya, mjue ni yeye mwenyewe amejitoa. WhatsApp ambaye tuko naye hapa ni ya Kenya yote. Mwenye anajitoa au ukijitoa hapa utaenda wapi? Si utabaki peke yako? Si namna hiyo? Kavindanĩ kau mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana mayĩtĩkĩla siasa sya kũaanw'a, na aendee na nzikaĩo syake sya kũĩkĩĩthya nĩwaĩmĩĩa ũũmwe na ngwatanĩo kuma ĩlembetanĩ yĩĩ. Unajua, nimeona wengine wamepanga njama ati ya kugawanya Wakikuyu kando, Wameru kando, Waembu kando. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Unajua, sisi ni werevu, na sisi tangu mwaka wa 1992 ndio tulierevuka, kwa sababu hapo mbeleni hatukuwa tumechanuka. Mwaka wa 1992 tulienda tukasimamisha Matiba pande moja, tukasimamisha Kibaki pande moja, tukagawanya kura, moja akapita katikati, si ndio? Lakini kutoka mwaka wa 2002 tulichanuka, na tangu siku hiyo hatujatoka nje ya serikali. Sisi watu ya Mlima Kenya, watu ya hapa Kikuyuni, watu ya Meru, watu ya Embu, sisi ni kitu kimoja. Na mimi sitaki muangukie hiyo mtego. Tunatakiwa tuanze kupigana sisi wenyewe. Mimi sitaki kusikia mtu ya hapa anaingilia Mumeru. Sitaki kusikia mtu anaingilia Muembu, kwa sababu tukiwaingilia tutakuwa tumeingia kwa ile mtego tumetegwa. Si mumeelewa hiyo maneno? Hata wale viongozi wengine tusipigane, sisi ni kitu kimoja. Joseph Kitheka ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Mũthenya ũmwe ĩtina wa koti kumw'a ũtw'ĩo ĩũlũ wa kũvyaĩwa itheka kwa kĩnandũ kya maendeeo ma ilio mbunge NGCDF, mwene kĩvĩla wa mũvea wa mawalany'o me mwanya ma kĩũtandĩthya ma silikalĩ vaa Kenya wa Special Economic Zones, Fred Muteti, nĩwakwata mbau ũtwi ũũ wa kũvyaĩa itheka kĩnandũ kya NGCDF kũvikĩĩa matukũ 30 ma mwei wa thanthatũ mwakanĩ wa 2026, ayasya nĩ ĩvuso ĩseo ya kwaĩlya ũthũkũmi wa ilovia sya silikalĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa All Saints Center, wodinĩ ya Mũvoo Kĩkumĩnĩ, kyathĩnĩ kya mboya kya kũvothea Diocese ya Wote, Mũteti nĩwasya kana ilovia kuma kĩnandũnĩ kĩĩ na ĩngĩ sya ũkwata mbau kĩsomo nĩsyaĩlĩte ũtũngĩanĩwa vamwe na amanyĩw'a kũnengwa kĩsomo kya mana kuma sukulu sya mũsingi mũvaka kĩsomo kya ĩũlũ. Syana sitũ sya primary school, sya secondary isome mana. Mwĩao ũsu koti yaĩtye nĩ mũthũku. Mwĩao ũsu nũvetangwe nĩ kenda mbesa sitũ syonthe syĩkwe vandũ vamwe, syana sitũ isome mana. Nũndũ mbasarĩ yitũ ĩkwete kũtũmĩwa naĩ na andũ ala makwete ũmanenji ĩ mbasarĩ. Ũkethĩa syana syakwata 15,000 syĩkwata 3,000. Ũneeni wa Mũteti wĩendany'a na wa mũsili mũnene wa makoani vaa Kenya, Martha Koome, matukũ kauta mavĩtũku, na vala wawetete kana nĩ ũndũ wĩ ũsengy'o kwona maũvoo ma syana iemetwe nĩ kũlivoti sukulu kumana na ũkya. Kavindanĩ kala kwĩ kĩnandũ kya CDF kĩna mbesa, kaũnti yĩna mbasarĩ, na mũvea wa kĩsomo wĩona mbasarĩ, akĩendekethya mbesa ii kũvulanywa vamwe na kwonoew'a masukulunĩ. Yu Fred Mũteti nĩwe ndongoi ya mbee silikalĩnĩ isionĩ sya Makueni kũkwata mbau ũtwi wa koti wa kũvyaĩa itheka kĩnandũ kya CDF kũvikĩa matukũ 30 ma mwei wa thanthatũ mwaka wa 2026. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Silikalĩ nene yĩ ngwatanĩo na ila sya kaũnti nĩsyendeesye ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kĩthitonĩ kya kũmina isaki kana slums nthĩnĩ wa masoko kaũntinĩ ya Masakũ nĩ kana kũĩkĩĩthya mathĩna ta ma sewage, kĩw'ũ, malelũ, sitima katĩ wa angĩ nthĩnĩ wa masoko aya nĩmathĩnĩkĩwa nĩ kana kũmbany'a masoko aya kũvikĩĩa iwango sya municipality. Ĩseso yĩla yĩkwetwe mbau nĩ World Bank. Nĩ kana kwaĩle woni ũyũ, silikalĩ sya kaũnti nĩsyendeka kũvĩtũkĩthya mĩao ĩla ĩkũtetheesya ĩseso ya waki wa masoko aya, na vala ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Masakũ yaweta ta meũkwata mbau walany'o ũyũ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla wĩmaetete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o kuma sub-kauntinĩ sya Yatta na Masinga, wa kũkolany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa kwaĩlya iwango sya masoko na kũmina isaki masokonĩ ala me isionĩ ithi. Mũthenya wa ũmũnthĩ vaa Matuu, ngwatanĩo ya county government, ngwatanĩo ya silikalĩ yitũ nene, na ngwatanĩo ya consulting team ĩla yumĩte Ilovi, kwĩsĩla mũvea wa Kenya Informal Settlement Improvement Program. Twĩ vaa mũkutanonĩ ũmũnthĩ Matuu, tũendee na kũmanthĩthya nzĩa sya kwaka taoni sitũ, masoko maitũ, na kĩla kĩnene kũsiĩĩa masoko maitũ maikakĩke naĩ kana kũndũ kũla andũ mekalaa kana o settlement sikese kwakĩka naĩ. Na ĩũlũ wa kĩu, tĩmanthe nĩ mĩvea myaũ andũ aa matonya kũtetheka kũla kwĩna slums, kũla kwakĩkĩte naĩ, kana kũla kũte na service mbeanu, andũ matonya ũtetheka na nzĩa myaũ. Aya meweta kĩeleelo kyoo nĩ kwona masoko aya nĩmakwata waĩlu wa maũndũ ma vata ta nzĩa sya kumaalũkya kĩw'ũ kĩ kĩko, kwaĩlya malelũ, mataa sokonĩ ithi katĩ wa maũndũ angĩ, kĩthitonĩ kya kwona masoko aya nĩmavikie iwango sya municipality, mũvango ũla ũkwetwe mbau nĩ vengi wa nthĩ syonthe kana World Bank. Andũ maitũ makethĩwa maitana kwĩthĩwa makĩkala kũndũ kũtheu, na kwaseũvw'a street lighting, kwaseũvw'a wethĩa drainage system nĩsyaseũvw'a nesa, business community nĩyĩthĩwa ĩna opportunity ya kũendeesya biashara syoo, na ta county ithyĩ nĩtũtonya kũbenefit na maũndũ ma revenue collection, nĩkwĩthĩwa yĩla economic value ya enhanciwa katĩ wa area, nao potential ya county government kũkwata revenue nĩmbwaa yambatĩa. Kĩndũ kĩĩ tũtwaĩĩsye kĩtwa public participation nĩ kĩndũ kya vata na kĩ katĩ wa mĩao. Mwĩao wa serikali wa Kenya kĩlungu kya 174 na kĩlungu kya D wĩasya kana mwene nthĩ no lasima wĩse kwĩthĩwa nũwaũsĩsw'a katĩ wa yĩla mĩradi ĩendee na kũvangĩthw'a, nĩ kana wĩse ĩthĩa we wasya wake nĩwethukĩĩw'a. Na ĩkyo tũtwaĩĩsye oyu. Kwoou yĩla tweetana nĩ kana kwĩse ĩthĩwa kwĩna kũneenany'a, mwene nthĩ wa Masakũ ndakatilwe ĩtina, oke nĩ kana anengane woni wake, nĩ kana na wĩthĩwe katĩ wa ripoti ĩla nĩkũandĩkwa, nĩkwĩthĩwa twamina process ĩno, ve kĩndũ kĩtwa validation. Validation nĩ document ĩseũvw'e na ene nthĩ maitũngĩwa makũlw'e kana kĩĩ nĩ kĩla mawetie menda mekwe, nĩ kana twamina validation tũithi katĩ wa process ya kũimplement. Woni ũyũ ketha nũũvikĩwa, wĩkwatĩw'a kũkĩlya ũkolany'a wa koti nthĩnĩ wa kaunti, o vamwe na kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ, na vala kaunti syendeka kũvĩtũkĩthya mĩao ĩla ĩkũtetheesya waki wa masoko aya, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Masakũ. Ithyĩ ta kaunti, nenda ũconfirm ya kana we are supporting the process 100%. Nũndũ the end result ĩkemba yĩ benefit kwa andũ ala matũkũnĩaa kula na ene nthĩ ma kaunti yitũ ya Masakũ. Kĩla kĩngĩ ngwendaa kwasya nĩ kana ĩ program aim yayo nĩ kũmantha ũndũ tũtonya either kũla kwĩ nyamũ syĩtawa isaki kana kũla kũte isaki. Tyendaa emba kũndũ kwĩ kũndũ kwĩ isaki imanyĩke nĩ nzĩa myaũ syũkĩlangw'a ikayaka imba syĩ isaki sya ũvinyĩĩa andũ. Na kũla kũte isaki tĩkamantha nĩ nzĩa myaũ twĩka nĩ kenda tũsiĩĩe kũikaembwe isaki. Nũndũ woona vandũ ve na isaki nĩmbaa yĩimini kana maisha vu nĩ unbearable na onanasya mathĩna maingĩ. Kwoou nĩkyo timu ĩno yookaa nĩ kenda tũ identify, na I'm very sure from ũndũ twaneena, ũndũ andũ maneena, these mineral resources sya this meeting, if they implement kĩla twakyaneena na andũ, I'm very sure will be somewhere. In fact, nĩmo matwaa our town ya Matuu na ila ingĩ to the next level. Again, as you are aware, ve proposal ya Matuu na town ingĩ itw'ĩke municipality. Na what we are doing today, in fact, no kĩndũ kĩmwe kya ũtetheesya nĩ kenda requirement ila syendekaa sya town itw'ĩka municipality wĩsĩ ethĩwa nĩsya-addressiwa even before that time come. So I'm very sure kĩndũ kĩĩ kyooka the right time, nũndũ issues sya sewer nĩsyaneenwa, nĩkwaneenwa issues sya street lights, nĩkwaneenwa ũvoo wa ma title deed, na kwaneenwa ũvoo wa issues sya garbage collection. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mark Mũsaũ. Mũandĩki mũnene wa makanisa ma ABC na ĩngĩ ũla nĩwe director wa International Medical Regulatory Authorities, IMRA, Doctor Daniel Iyumbya, nĩwenda silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ President William Ruto asukume na kũĩkĩĩthya kana livoti ĩkonetye ũwaani wa Shakahola nĩyaumĩlw'a kwĩ ene nthĩ. Iyumbya eweta kana nzama ĩla yolootilwe ungu wa ũtongoi wa mũtavany'a Mũsyĩmi kwĩkĩa mĩao na mĩtalatala ya kũlũnga ũthũkũmi wa makanisa ndyaaĩsa kwonany'a walany'o o na ũmwe kana mwĩao wa kĩndũ kĩĩ kĩyĩthĩĩtwe kĩineenanĩw'a nĩ silikalĩ. Livoti ĩno eweta yaĩle ũkalaatwa no kana mbunge ĩvĩtũkĩthye mĩao ya kwĩkĩa makanisa vaikese umĩla thĩna ũngĩ katĩ wa wa ene nthĩ. Aneenea kĩĩ kũya Matetanĩ Kangundo kyathĩnĩ kĩmwe kya Archbishop wa ABC Timothy Ndambuki, kyathĩ kĩla kyakomany'a athaithi na atongoi aingĩ nthĩnĩ wa mbonge kĩvathũkany'o. Boni Mutisya ena maũvoo. Kwĩanana na Doctor Daniel Yumbya, nĩ kana thĩna ũla umĩlile mwaka mũthelu wa Shakahola nĩvasakuiwe nzama yĩ mwanya, no kana kũthũima na kwĩkĩa mĩtalatala ya kũlũnga ũthũkũmi wa makanisa. Ateo livoti ĩno ndaaĩsũmĩlw'a wandanĩ, na no nginya President William Ruto asukume ene nthĩ mamanye kĩla kyeekĩiwe. Ningependa kutoa wito kwa serikali kuu, hasa hasa kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwamba kuna wakati mwaka uliopita shida ilitokea huko Shakahola na commission ikaundwa chini ya uongozi wa Mutava Musyimi, na hiyo ripoti bado haijatolewa rasmi, haijaimplementiwa na sheria bado hazijatokezea. Kĩĩ aweta kĩtethesya vanene kũlũnga mĩtalatala kĩvathũkany'o ya makanisa nĩ kenda vaikese umĩla thĩna ĩngĩ wa ũthaithi katĩ wa ene nthĩ na ala mekwĩthĩwa maivĩtũkana na mĩao ĩla ĩtonya kũalanw'a na ũmosi wa matambya metu ma kĩ-mĩao. Basi, ningependa kusema ya kwamba ni vizuri makanisa yawe regulated, yawe yale yameandikishwa kwa njia inayostahili, na kuwe na tume ambayo inaweza kuchunguza yale ambayo yanafanya mambo yasiyo ya kweli ili yachukuliwe hatua, kwa sababu ni vizuri tuhakikishe ya kwamba jambo kama hilo haliwezi kutokea tena. Tulipata Shakahola, tukapata ingine Kisumu, na bado Wakenya wamesahau. Kwa hivyo mimi najitokeza kusema ya kwamba hiyo ripoti itolewe sasa na action ichukuliwe. Mawendekethyo ala matonya kwĩthĩwa malanĩtw'e aweta kana no nginya mesĩle mbungenĩ nene, no kana ayumbe mamĩtw'ĩkĩthye mĩao ya kũatĩĩwa nĩ andũ onthe ala mena wendi wa kwambĩĩsya makanisa moo ma kĩene. Na makanisa yakuwe regulated, sheria itengenezwe na mbunge ili kila mtu ambaye angependa kuanzisha kanisa aanzishe kwa njia inayostahili. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ninaona ingali inasahaulika kwa Wakenya, na ni jambo ambalo inakaa kama tunakalia bomu ya muda ambayo, na yu nĩseng'ete nũndũ yu mwaka nĩwathela na vai ũndũ waaĩkwa. Report ĩsu yaĩle ũtwawa mbunge, na mbunge ĩkaunda report, nao ĩkaseũvya sheria nĩ kana makanisa ala mate na ũhakika kana mate na ũtheu matonye kũũngamw'a kwĩka kũkũna mawĩa. O ta ũu nĩwaleana vanene na wendekethyo wa makanisa kũĩva koti kwĩthĩwa nemo mĩsingi ya ũmwe na mũuo vaa nthĩ ĩno ya Kenya. O ta ũu ayenda atongoi ma makanisa kũũngama na ũw'o na kũtavasya silikalĩ kĩla kyaĩlĩte vate kwĩkĩa ũtee ũmwe, kwĩthĩwa kanisa nĩyo ya mbee kũete maũndũ ma ũlũngalu vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Na kĩla kĩngĩ nĩ kana katika tume ĩsu noonie makanisa ta mekwĩwa ta maĩle kũĩva koti. Nĩasya kana kanisa ndwaĩle kũĩvĩthw'a koti, nũndũ ũtetheeasya silikalĩ kũseũvya andũ mayo, kũmekalya katika ũmwe, kũete ngwatanĩo, na kũete mũuo katika nthĩ. Kwondũ ũu silikalĩ yaĩle kwosa wĩa ũsu ũkũnawa nĩ makanisa ta wĩa ũmwe mũnene vyũ. Na ĩkanisa ĩvinda yĩla yaĩle yũkĩte ya siasa, nĩmaĩle kwosa mũsimamo ũmwe ũkethĩa nĩmaumya mwelekeo, nĩ kana tũikese ũlika thĩnanĩ ta nthĩ, ũla tũvyana tũla ũnalikĩte vo, na wooka waseũvw'a, tatetheew'a nĩ Gen Z. Kwoou tũikese ũlika vau, nĩenda atongoi ma makanisa mose position syoo na maitavya silikalĩ ũw'o, na maiatĩĩa tume ĩsu, recommendations syake syume na iimplementiwa ũndũ kwaĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mateta nĩ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Akajitoa kwa ajili. Kũngĩ, mwene kĩvĩla wa mbaĩ sya Akamba 22, Boniface Kilonzo James, nĩwakũlya Akamba, na mũno asyai, kũeka kũlekeleelya amũika ma ũmũnthĩ na kũmalikya mbaĩnĩ, vala waweta mbaĩ ĩte kũtetheesya vanene maũndũnĩ ma ũsili na ndĩvi sya makoani. Boniface aweta kĩĩ kavindanĩ kala mbaĩ ya Aombe Kenya yonthe yatwaĩĩsya ũmbano wa kĩla mwaka kĩsionĩ kya Chaimu, kĩla kĩ wodinĩ ya Mũtitu Kaliku, sub-kauntinĩ ya Kitui kya umĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, na vala maũndũ ma ũũmwe wa mbaĩ ya Akamba, maũndũ makonetye ngwatanĩo ya ũteti maneenanĩw'a. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwene kĩvĩla wa mbaĩ sya Akamba 22 Boniface Kilonzi nĩwakũlya asyai maeke kũlekelelya amũika na kũlwa nĩ ngwatano sya mbaĩnĩ ila waweta ta sya vata mũno, vala waweta kaingĩ amũika aingĩ mayĩsĩ mbaĩ syoo. Boniface aweta kĩĩ ĩtina wa kũtongoesya ũmbano wa mwaka wa mbaĩ ya Aombe Kenya yonthe, na ũla watwawa kũya Chaimu wodinĩ ya Mũtitũ Kaliku Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, vala nthĩnĩ wa ũmbano wa maũndũ kauta ma kwĩana kwa mbaĩ ĩĩ ya Aombe maneenanĩsw'a. Ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ, wĩtano ũla ndonya kwĩtana kwa syana sitũ, wĩkomana na kana kamũkamba kamũyombe na wakakũlya nĩ ka mbaĩ myaũ, kaikwĩa ko nĩ kamũkamba. Kwoou twĩkũlya asyai maitũ masomethye syana syoo nũndũ nĩ wajibu woo imanye kana syĩ mbaĩ. O na Yesũ mwene aĩ mbaĩ, na ĩvinda yavika kĩla ya kũtalwa aenda atalwa mbaĩnĩ yoo. Kwoou tũikatavw'e mbaĩ nĩsyathelile, ithyĩ mbaĩ ya Aombe na ila ingĩ tũũngamĩe kana nũngamĩe, ityaathela syĩvo, ikĩtĩte ũthela mĩtwenĩ ya andũ. Nũndũ ũtonya kwĩa andũ mbaĩ nĩyathelile, and yet we wĩ wa mbaĩ. Ũmbano ũũ ũmbanĩtye atongoi ma Aombe vala maneenanĩsya maũndũ ma kwaĩlya ũtongoi mĩsyĩnĩ, no kana kũtetheka ta mbaĩ. Ta mbaĩ ila nũngamĩe nyie sya Akamba syĩ 22, nĩtwapropagatie na twaseũvya ovisi wa ũkomany'a atongoi ma Akamba nĩ kana maneene kĩndũ kĩmwe, na twaendeea vaemela. Ĩndĩ tĩmakũlya, nũndũ kĩla mũndũ athũkũme weka, nde achieve goal ila ũkwenda. Aswahili maasya umoja ni nguvu, na twathũkũma twĩ vamwe, onethe kĩvĩla kya ũsumbĩ tũkoosa. Meanwhile, o syĩndũ siendee, tũkwatane ithyĩ Akamba, tũkwatane na Gema, tũlike katika Gema, nĩ kana wĩthĩe ũndũ twookie kuma Eastern Congo Forest, twalika Kenya, nĩtwĩthwa na ngwatano ĩsu. Nake Mwalimũ Moli, mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Aombe, nĩwaweta kana kĩeleelo kya ũmbano ũũ nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi woo ta mbaĩ, vamwe na kũkunĩkĩla mĩendele ya mbaĩ. Eiweta kĩeleelo kĩnene nĩ kũkwatany'a mbaĩ na ena mũĩkĩĩo ĩvinda yũkĩte makesa kwosa ũtongoi wa silikalĩ. Nĩtwĩsĩ siasa no siendee, na no tũendee na ũkwatany'a Akamba, nĩ kana ĩvinda ya myaka yũkĩte wĩthĩe nĩtũtonya kwosa ũtongoi witũ ũkasyoka ngalĩko ĩno ya Akamba. Akamba nĩtwatiĩlilwe mũno, lakini kwa ũtonyi wa Ngai nĩtwoona tũkoosa ũtongoi ĩvinda yũkĩte. Na wĩ o vo nĩ kana atongoi ma mbaĩ ya Aombe nĩmaweta kaingĩ methĩĩtwe maithuthya amemba moo kwĩthĩa na mĩkalĩle mĩseo mĩsyĩnĩ na kũlũnga mĩsyĩ yoo no kana kũlanga syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ, o tondũ makũweta. Na ĩla twĩthĩawa tũmbanĩte kana ĩla twĩũmbanĩte, twĩthĩawa twĩ na mwolooto ũmwe wa kũkosisya mĩsyĩ yitũ ũndũ yĩendee na kũtaana ĩũlũ wa mĩsyĩ yitũ, mwĩkalĩle wa mĩsyĩ yitũ, na kũthuthya mĩsyĩ yitũ, iveti sitũ, wĩthĩe nĩsyasũvĩa mũsyĩ, nũndũ mũsyĩ nĩwĩsĩ wĩ mathĩna maingĩ na ũteũkwatĩanĩwa mũsyĩ wĩ vinya. Kwoou nũndũ wa kũolanga mathĩna asu na kũmanenga vinya wa kũtongosya mĩsyĩnĩ, nĩtwendaa kwĩkala tũmathuthĩtye nĩ kana wĩthĩe mena vinya. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũvea wĩ mwanya mũndũ ũyũ Onesmus Kyalo nũndũ wa kũtũmbanĩsya livoti ta ĩsu ĩkonetye mbaĩ. Na ĩndĩ twamba kwosa ũthũmũo mũnini na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩ na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ya Kenya yĩ mbũsĩ ila itang'alaa kĩw'ũ na inengae ene nthĩ kĩw'ũ kwa wingĩ. Wĩ vo ũsĩ wa Athi. Ũsĩ wa Athi wĩ masyĩtwa kĩvathũkany'o kũlingana na vala wĩsĩlĩte. Ũsĩ wa Athi now'o wĩtawa Galana River, ũkasyoka ĩngĩ ũketwa Sabaki River. Ũsĩ wa Athi wĩ na ũasa wa kĩlomita 390, ũkwete kana ũkavĩte kĩsio kya 70,000 square kilometres. Wambĩĩe Gatamaĩo ta Athi na ũilika ũkanganĩ kauntinĩ ya Taita Taveta ũlikĩte kana wĩtawa Sabaki. Wĩsĩlĩte katĩkatĩ wa ũiĩ wa Kapote na ũiĩ wa Athi. Vakuvĩ na Thika nũseũvĩtye 14 Falls, ngalĩko ya ĩtheo ya mũtiũko kana ya mĩtiũko ya Yatta. Ĩvindanĩ ya mbua, ũsĩ ũũ nĩũlikaa kana walika kĩw'ũ wĩthwaa na ũliku wa mita 10 kana futi 33. Ũsĩ ũũ wĩsĩlĩte kauntinĩ mbingĩ, na mũno mũno kauntinĩ sya Ũkamba, yĩ vo kaunti ya Kiambu, Masaku, Kitui, Makueni, Taita Taveta, na ĩndĩ mũthya ũkalika ũkanganĩ. Akenya aingĩ nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ kwa kũnyw'a na kũnĩthya mĩmea yoo vamwe na kũnĩthya indo syoo. Karibu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ na ũla wa Kenya Navy na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa ũthesya ndee sya ũkanga kana International Coastal Cleanup, kũthesya Jomo Kenyatta Public Beach. Ene ianda aa nĩmathingĩlĩĩla vata wa kũthesya mawĩthyũlũlũko nthĩnĩ wa beach nĩ kana atalii kũkwatĩkana kwa wingĩ, vala sũva sya plastic syawetwa kwĩthĩwa syendee na ũkũkita nasyo syĩeke kũnyaĩĩkw'a nĩkwĩthĩwa nĩsyetae mũisyo mũnene wa syũmbe sya kĩw'ũnĩ. Angelina Mose ena maũvoo. Ĩseso ya ũmũnthĩ yambĩĩsw'e na kũthesw'a kwa beach ya Jomo Kenyatta Public Beach, na ĩla yĩsĩkĩe ta Pirates, vala ene ianda makwatĩanĩa na ene nthĩ na syana sya sukulu kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ. So today the whole world is shining a light on the problem of plastic pollution, specifically to our oceans, by having this event across the whole world. It's called the International Coastal Cleanup, and it's an annual event that not only seeks to collect the plastic and all the other recyclable waste from our beaches, but it importantly seeks to shine a light on the problem of plastic pollution that is not just a Kenyan coastal Mombasa problem, but it's a global problem. Kwĩanana na ene ianda nĩ kana vena vata wa kũkwatĩanĩa na kambuni kĩvathũkany'o na kũsithuthya nĩ kana ivikĩe kũseũvya isũva sya recycling kana kũtũmĩka ĩngĩ nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. So WWF as an international organization is doing three main things. One is to engage businesses to design their products better. So, for example, if we had reuse models for our beverage drinks, then we'll have no plastic bottles, single use, in our beaches. So we need businesses to design their products better so that they embrace more reuse models, they design their products that are recyclable and reusable to minimize it. Ĩngĩ nĩmakũweta kana vena vata wa beach kũsũvĩĩka na syĩndũ sya plastic nĩ kana kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ ta makũyũ, o vamwe na kũkwatĩkana kwa mawĩthyũlũlũko matheu nĩ kana atalii kũkwatĩkana kwa wingĩ. If you look at Kenya, waste is a devolved function. So it's actually counties and urban areas and a city like Mombasa that is in charge of managing this waste. So we work with cities to smarten their processes in terms of collection, in terms of logistics, in terms of also mobilizing the stakeholders. Then finally, the third thing that WWF is doing is to mobilize for a global legally binding treaty to end plastic pollution. And the classic case is the beaches where we are just from. The plastic that has showed up on our beaches, some of it has actually not emanated from Mombasa. It's come all the way from the neighboring countries. So it is critical that we have common rules across the world in terms of how do we manage plastic so that Indians, for example, across the Indian Ocean can have a common way of managing plastic. Our neighbors in Tanzania and our neighbors in Mozambique. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ndongoi ya aka kauntinĩ ya Makueni, Mũwandu Rose Museo, nĩwendaa asyai kũsũvĩa syana, na mũno mũno sya eĩtu, na kũitaa kũvetangana na itindo ila itonya ũmanangĩa ũnĩ woo. Aineenea kavindanĩ kala ĩtongoesye ĩseso ya ũvingũa sukulu wa Greenland Girls School Makueni, na ĩla yĩ Nthongonĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ũmĩlonĩ wa sua, Mũwandu Museo nĩwendie asyai kumanwa na mĩtuo ya kũmena syana syoo kavindanĩ kala syakua mavyu syĩ na ũkũũ mũnini. Ronald Maingi, ũla nĩwe director wa sukulu ũsu wa Greenland Girls School Makueni, na ũla kũvikĩĩa vu wĩ na amanyĩw'a mbee wa 80 ila iminĩte na ũtetheka na syana syĩ na ũkũũ wa myaka ĩtheo wa 18, nĩwendie andũ ma ngoo ya ũlau kũmatetheesya nthĩnĩ wa ũsomethya amanyĩw'a asu na angĩ aingĩ kenda mavikĩĩe kwĩanĩsya ndoto syoo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu matũvikĩa, nĩtwĩthwa tũiũnengeleelya ũndũ vaĩlĩte. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Likoni Mũwandu Mishi Mboko nĩwaumya wĩtano kwĩ ngavana wa kaũndi ya Mombasa na mũyumbe wa kaũndi ĩsu Zamzam Mohamed kũmina ngusanĩsyo ila methĩĩtwe nasyo nĩ kana mũuo ũkwatĩkane. Syĩko sya oyu mĩtũkĩ nĩ sya atongoi aa kwĩkĩanĩsya ndeto na aatĩĩi moo kwĩthĩwa mayũkitana vala Mishi ũkũweta kana kĩĩ kĩyaĩlĩte na nĩ tene kwambĩĩsya maũndũ ma kĩũteti. Nĩwakũlya ndongoi kaũndinĩ ĩsu, o vamwe na ndongoi sya kĩndĩni kũkwatana na kũneenana na atongoi aa me elĩ nĩ kana ngusanĩsyo ii ithele. Naona kuna matukio ambayo yalitokea katika kaunti yetu ya Mombasa, Lakini jumla ya hayo, mimi nataka niseme hivi, mimi kama mmoja katika viongozi, naona it is high time, lazima viongozi tukae pamoja na tuweze kuzungumza, kwa sababu hili joto la kisiasa nimeona litatugawanya sisi katika mirengo, na litatugawanya katika mirengo, na ile mirengo ni mirengo ambayo inahusiana na viongozi wetu muhimu sana katika kaunti hii. Kiongozi kama Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ni gavana wetu ambaye tunampenda, ambaye tunamheshimu, ambaye tunataka apewe nafasi aweze kuendelea kutoa huduma kwa wakazi wa Mombasa County. Kiongozi wetu Mama County, Mheshimiwa Mama Zamzam Mohamed Chimba, ambaye ni mama yetu, tunampenda na tunamheshimu na tumeona ya kwamba anafanya maendeleo na anaunganisha, anafanya maendeleo na kufanya miradi ya vijana na pia kina mama. Kwa hivyo viongozi hawa wawili wote ni viongozi muhimu sana kwetu, na tukiona ya kwamba kumekuwa na changamoto na joto la kisiasa ambapo tunaona ni kama kuna pande mbili ambazo zinazozana, na haswa nikisikitika zaidi ni kwamba hawa viongozi wawili wote ni wenzangu katika chama cha Chungwa ambacho kinaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Na haswa nikiangalia pia Mheshimiwa Abdulswamad sasa yeye ni deputy party leader, nafasi ambayo ilikuwa na aliyekuwa gavana wa Mombasa ambaye sasa ni waziri wetu, kipenzi chetu, Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Kwa hivyo mimi sioni maana ya kwamba hawa viongozi wawili ama masapota wa hawa viongozi wawili watakuwa wanazozana na wanapigana kiasi cha kwamba kunakuwa na joto ambalo si la usawa katika maendeleo. Maanake joto kama hili likiendelea, na sasa tuko 2024, je, inapofika wakati wa kura hapa Mombasa kutakalika jamani? Na sisi kama viongozi tukikaa chini, tukinyamaza, japo mimi nilikuwa safari lakini nimerudi, itakuwa si sawa. Mimi naomba masapota wetu, watu wetu wa Mombasa, ndugu zetu wa Mombasa, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii, jamani, hii Mombasa yetu sisi tunaipenda. Makosa tunajua yalitokea, na pia makosa yale mengine bado yako under investigation na siwezi kuyazungumzia sana, lakini yale mengine pia yalitokea. Lakini jumla hayo yote, sisi viongozi lazima tuje pamoja na hawa viongozi wawili, tuwaeke chini, tuwashikanishe na tuzungumze na tutafute uwiano. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwasya kana mawolyũku ala maendee sektanĩ nini ya maianĩ na kaawa nĩmasyaĩte matunda na aĩmi makaendeea kwĩkwatya ilovia mbingĩ mbeange. Aikonany'a kĩĩ na mawolyũku ala masukumĩĩwe nĩ silikalĩ, aĩmi anini o namo nĩmonanisye kwĩanĩw'a kwoo kũkonĩa ũthũkũmi na mathooa kwongelekanga kũla mathooeasya syĩndũ syoo. Kĩĩ kĩituma vethĩwa na kwongeleka kwa umĩlu viasalanĩ syoo. Held the tea conference in Kericho. Again, we brought all the stakeholders. And I want to tell you, there were big problems because of the Tea Act that was brought by Senator Cheruiyot that could not be implemented because various stakeholders had gone to court. Through my intervention, I have successfully negotiated all those cases to be dropped. Now the Tea Act will be implemented to the letter, and coffee farmers will get a return on investment. All right. We have had challenges in Mombasa about tea that has not been sold. I found some leaders here going to incite people in Mount Kenya region that tea has not been sold in Mombasa because Rigathi Gachagua has failed. For the avoidance of doubt, all the tea from the Mount Kenya region, that is called the Eastern region, has been sold because of very high quality. Where we have had a challenge is tea from the Western region, Kericho, Bomet, Nandi, because what happened is that they put a reserve price. The reserve price was too high against the quality, and therefore the stocks were not moving. I went there and we have removed the reserve price, brought it a little bit down so that the stocks can move. And I want to tell you, I was just looking at the figures. I was just looking at the figures here. Out of the reforms that we have done in the tea sector, you know, the coffee, the tea bonus for this year, you know, if you look at a factory called Kaba, last year the bonus was 41 shillings. Today it is 50 this year. In Kagwe, in the Lari, it was 44. Now it is 44.25. In Theta, it was 42, it is 50. In Gachege, it was 40, it is 46. I can say that we are having an increase in terms of bonus. Where we have challenges, and you have seen many demonstrations, again, those demonstrations are part of the reforms that we have made of educating the farmer. Right. It is where the tea directors have increased the cost of production. They are having too many travels, they are having too many allowances. So the cost of production is eating on the profit of the tea farm. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo asu makonetye maianĩ na kaawa, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo. Ũndũ vasongetwe na vasingĩlĩtw'e, no wĩkwatĩlĩĩle nesa, nũndũ waema kwĩlũlũmĩĩlya vaya tũmondonĩ na maliko, ndwema kwĩw'a mũndũ ũkũkaya. Oyu twĩ kĩla mũndũ e na ũndũ wovee ngoonĩ kwa ĩvinda yĩasa na akaa mwanya wa ũweta. Nĩ kwambatwa nĩ nthakame. Kĩla mũndũ ew'a kĩthũi kyusĩe maũndũ ma ũweta. Angĩ makaema ũsiw'a, maneena me oka kana mũndũ akaua mbu. Ũkanengwa microphone oyu ũweta ũndũ mwaũ? Nĩ ĩsaa yaku ya kwatũka. Vaa woni wa kĩla mũndũ nĩ wĩanene, nũndũ ũndũ wonekaa wĩ mũnini kwa mũndũ ũmwe wĩanene na kĩĩma kwa mũndũ ũngĩ, na ũngĩ wonekaa wĩ mũnene ki nĩ ũndũ mũvũthũ mbee wa ũseki kwa mũndũ ũngĩ. Nĩ ĩsaa yaku ya kũneena ũteũvĩngĩĩswa nĩ mũndũ, ũvingũke ũndũ ũkwenda ũteũkĩa ĩũlũ wa maũndũ ala matũkonetye ta ene nthĩ, na hasa hasa maũndũ ma Ũkamba. Mbaĩ yũmbanĩa vaa nthĩnĩ wa Express ya Mũtongoi ĩla ĩkwĩtwa People's Corner. Wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa mũtandao wa X kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya wĩoo. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩ kũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩvevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwiki safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩ ya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aombe, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Kwambĩĩw'a kwa tukutuku sya ũtũmĩa sitima nĩ kambuni wa Car and General Motors ngalĩko sya Diani, kauntinĩ ya Kwale, nĩkwawetwa kwĩthĩwa kũvanĩte kũete mawĩthyũlũlũko matheu na makilu kwĩ atalii. Diani nĩ katĩ wa isio sya kĩũtalii ila syĩthĩĩtwe iikwata atalii kwa wingĩ nĩ kumana na beach nzeo, vala yu tukutuku ikwĩthĩwa iikĩlya atalii kuma kĩsionĩ kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ kwa thooa mũnini. Kweli? Utatuma kwa njia gani? Wacha nikupatie email. Tunapozindua Piaggio tuktuk ya stima ama electric. The reason why tunafanya hivi is that Diani is a tourist destination, and we know we have issues with conserving our environment, issues with the climate. Therefore, we are today launching a three-wheeler that is very efficient. It's charged electrically. Tumeweka zile charging stations ambazo watu watakuwa wakicharge. Tuna mpango wa kutengeneza zile za pia za kufanya swapping, kumaanisha kwamba ukiwa na battery yako unaenda unabadilisha katika petrol station za Shell. So tumeungana pia na Shell petrol station ili watu wanaweza kufanya charging swap pale. Sisi tumekubali kuwaunga mkono hawa watumizi wa hizi tuktuk kwa sababu pale nyuma tumekuwa na mahoteli yakileta malalamiko ya kwamba hizi tuktuk zinapiga kelele wakati zinatembea karibu na mahoteli, na unakuta kuna vyumba ambavyo viko karibu na barabara, na vyumba hivyo vina gharama kubwa kwa sababu ndio vyumba vizuri. Lakini kuja kwa hii tuktuk ambayo haina makelele inamaanisha sasa wawekezaji wa tuktuk wataweza kutembea na kupeleka watalii hata ndani ya mahoteli bila kusumbua wale wengine, kwa sababu haipigi kelele. Na tũilika mũtongoi mathaũnĩ, mũtetheesya wa vakuvĩ wa President William Ruto, Farouk Kibet, nĩwavingũa kũandĩkĩthw'a kwa mathaũ ma kũsemba ma Chepsaita Cross Country twĩ ũmũnthĩ kũũya kauntinĩ ya Uasin Gishu, aikũlya syana nini kwĩyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa mathaũ aa. Nĩwaikathĩĩa syana kuma kĩsionĩ kĩĩ kwa kwĩthĩwa mavinda maingĩ isindaa nthĩnĩ wa mathaũ aa nthĩ ya Kenya, o na kũvikĩĩa kũthi kũthaũka nthĩ mũtũi ya Tanzania, Uganda, na ena wĩkwatyo wa kana no isembee kũvikĩĩa nthĩ ya America. Kwa hivyo nataka ning'arishe sehemu hii na sehemu ya magharibi. Bungoma ni hapa chini, Kakamega ni hapa, Nandi ni hapa. Sisi wote tutembee kama Wakenya, na tunataka nyinyi watoto mkimbie na muende mtuwakilishe. Mwaka jana Kimani, watoto wa sehemu hii ndio wamekuwa number one katika michezo ya nchi yetu ya Kenya, wametoka sehemu hii. Hata wengine sasa wamevuka mipaka, wameenda Tanzania, Uganda, na tunatarajia wataenda mpaka Amerika. Kipchoge amesema kwa lugha ya kirahisi kwamba inatuunganisha sisi kwa maisha ya kesho. Sport can talk the right language to the youth, to the old, to the women, and everybody. It's like kindness. So that's why we are here, is because of sport. Education is like kindness. Education can talk to a deaf person. It can talk to a blind person. And it can talk to that person who has eyes. That's why we are running for education. Education actually is an equalizer. If all of us, you know, here, we have members of parliament and everybody here. Everybody, if you go to school, then you are all equal. And the only thing actually to make us equal is education. And lastly, let us run out of trouble, if you can. Tunasema mambo ya sports, kando na kutuweka sisi pamoja, ni njia moja ya kutafuta ajira, njia moja ya kupata pesa. Na nafurahi sana kwa sababu tunakimbia tukijua kwamba elimu inatusawasisha na watu wengine pia. Watoto wengi hapa watapata scholarships, mkikimbia scholarship ya kwenda kusoma kule Amerika, kule Europe na kila mahali. Na pia kama county, mnajua sasa hatukai Eldoret na